Tabuk je nokni chwrai, norokni chwrai wngma yagulo hinkhe nini bwkrajwk song tangwi nono chajakliya? Bwsa chwla wngo hinwi hamjakya. Oh, bwsa chwla wngo hinwi hamjakya, bor khe bwrwi nango ta? Bwsa bwrwi hinkhe khe hamjakgo, hairok hinwi ani bwsano soni jat rok hairok hinwi. Norok emne kaijakma khai bwswk bosoro kaijak mwnai? Nini boyos aphuru bwswk nwng kaijak? 13. Nini 13 bosor, tabuk hinkhe 15 bosor. Hingke tabuk je nini mwnai ni khe nini logi tonwi je Menuka Murasing ni khe bwswk wngna aphuru? Class 8 o je pori tongo, twmani 17 bosor wngnai ba nini? Tabuk se 18 kaya kho nini. 18 se complete dongya kho, 18 choli tongo. Hingke bini bo wngnai khe 12 13 wngno. Class 8 o pori. 13 14 no hwnjaknai ta, class Abono no, class 8 o singkhe ba amswk wngnai ta. Abo kaichwlaima bo belai chwrai jora no datwi kaichwlai khe ba. Laithanai salo chwng kaisa video swnamkha, nukhung kaisani hamjwk khoroknwi eklogi nokni kharwi thangkha, e hamjwk khoroknwini mung wngkha Madhuri Tripura bai Menuka Murasing. Phiyaba e hamjwk khoroknwi kaijak phuru bo eklogino kaijago, tabuk nok yakarwi kharma jorao eklogino kharwi thanglaikha. A bagwi uansukjaknai kokle amono e hamjwk khoroknwi bwsai tei bwkrajwk songbaino logi baksa nogo kaham khe tongna jora. Tamoni bagwi tamo problem tongmani dartwi nokni bwsai tei bwsa kwlwirokno yakarwi kharlaina nangkhwna. O bisingni kok saimana bagwino chwng tini e hamjwk khoroknwi bai phone twi bai haino kok salai phuru hamjwk kusu Menuka Murasing chwngno sai khwnarkha, bini bwsai Surjoy Tripura bono buo satogo risirok twio. Sudu amswk simiya borokni chwla bwsa kwlwi 1.5 bosor khoroksa tongo, amo bo haino bwsa chwla wngo bwrwi bwsa baini dartwi e bwrwi Menuka Murasingno bwkrajwk tei bwsai salbrum satok laiwi bumang laijak salo khe bwrwi Menuka Murasingno bwsai Surjoy Tripura bui togwi bwsa segwi nokni se rikhlai horo. Chwng bini nokni khariya eba bwsaini nokni khariya nokni se rikhlai horjago hwnwi hamjwk kusu Menuka Murasing chwngno sai khwnarkha. Amoni ulo hamjwk okra Madhuri Tripura bai bo haino chwng kok salai phuru o hamjwk okra Madhuri Tripura bo sakha, bwsai Binoy Tripura bo same daily satogo buo peti belt rok bai sokogwi bumang se tongo tei risi rok bai haino twio. Bwkrajwk bo markheno satogo chwng khoroknwino daily chwng kosto kheno ma tongo. Hamjwk okra ama khe sakha, amono karwi teibo sakha, laithani salo khe chwng kwnwino risi twiwi buphayung Surjoy Tripura yakti se buino nokni rikhlai horma dartwi se chwng chini bwsaini nokni ongkhorwi phaio, chwng kunu dino kharwi phaiya, chwng kunu dino kebo bai hamjakma bo kwrwi, kebono thokoma bo kwrwi. Chwng satokjagwi bujagwi tokjakma dartwi se a nokni rikhlai horjago ongkhorwi ma phaikha hwnwi sakha hamjwk okra Madhuri Tripura. Amoni yagulo chwng o hamjwk kusu Menuka Murasingni buma bai haino chwng kwbangma kokno sakha. Norok amo video ni paithago joto kaham khe khwnaui nailaidi. Teibo chwng e hamjwk khoroknwi bai kok saphuru kaisa kok khwnwi belaino uanakha, amo wngkha 13 bosor boyoso se borok kaijak phu. Ang norok kubuino khwnakha, borok je kaijakmani, a kaijakmani jorao borokni boyos wngkhe 13 bosor se bo, tabuk borokni 15 hai khe ba 15 bosor. 13 bosor kaijakmani 2 bosor ulo tabuk borokni 15 bosor wngkha ta. O boyos o se hamjwk kusu Menuka Murasing hinkhe bwsa kwlwi khoroksa 1.5 bosorni wngwi tongkha. O hamjwk okrani hinkhe tabuk jora twi bwsa wngya kho. Chwng e hamjwk khoroknwi bai kaham hai kok sama khwnai eba borokni kokno khwnai belaino uanakha tei kunu sajaknai kwrwi khe hama se wngjak sio. 13 bosor boyoso se kaijak bwsa man tongkha hinkhe aro tei tamo sajaknai tong siba. Tabuk o cherai jora se bihik bwsa kanglai tongma nugwi chwng le o bwsa 1.5 bosorni kwlwino se teibo khairok se uansuk thangkha khe. Hamjwk kusu Menuka Murasing kok sama mote khe bwsai jodi borokni bwsa kwlwino naiya hinkhe bo a bwsa kwlwino nana bo haino gosi phu. Tabuk nokni ongkhorma jora bo hamjwk kusu Menuka Murasing bini bwsa kwlwino tubuna bagwi bamwi bo tongkha. Haiphano bwsai Surjoy Tripura rohorliya o bwsa kwlwino segwi narwkha hwnwi chwngno sakha. So norok bo direct hinkhe borokni khuktwino kaham khe khwnaui naidi, khorang sound kisa hamya wngwi mano, ayang hamjwk khoroknwi tongma jaga watwi phai tongphu, a bagwi kisa sound per per wngwi mano, tei phano kosto khai norok khwnai bujilai naidi, sabo kaham sabo hamya, tei video no share khai rwlaidi, jani ja bwsa bwtwini amswk cherai jora ta kailaidi, ulo kosto birman manai, amoni logi logi no nokni buma bupha takhuk bukhuk bo birman kosto manai. Ako joto borokno bwsano kakhe hwnkhe ba kaham khe tongthung, kaham khe chathung, kaham nukhung khai thangthung hwnwi no kai horlaio. Phiyaba kai paima ulo phano se amtwi birman kosto bui togwi satok tongma nugwi khwnai tongo khe ba a nok nukhungni borok le bahai khe naisigwi khwnaui tongmanai ba borok bo kosto manai, bwsarok bo kosto manai tei a bagwi uansugwi babiwi yapri selai kheno hamnai hwnwi chwng uansugo. Hello. Hello. Pi thaisingo call khainai, nwng Menuka Murasingni bini number no nala ha. O nini sajwk kok salai thani kok salaimani. Abono tabuk salai de mano. Bak de ang call khai naigana bono. Do, do. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं। Hello. Hello. Sare babu, line o tongo sare. Hello. Hello. Ang goda mwnai Menuka Murasing. O, abono kok tani bwsale sai tong hamlasa nwng bwsano yakari bwsarok yakari thangmai kya. Boro thangkha, boro tongkha nini bwsale mano muchungjak tong mlasa taisa nono. Dara ba atwi abo chalak si sao. Bo ano ani bwsani, ani sakni bwsani thegwi narwgwi se tongwi rwo. Tamo wng laimani mwnai norokni abo puila kisa sai de mano. Bo hwnkhe No, nini ngo phone number, phone number rok da wngkhui tong? Ha, watwi se phaio. Oh, do tamo wng laimani ba? Bini ma song hwnkhe chajakya ta sogwi twlang hwnwi ano hamjwk. Hwnkhe bini ma songni kok nawi ano haikhe sukui borok. Norok puila kharwi thango bono ro. Hwnkhe aphuru buma song chajakya. Agi phuru hwnkhe bo chajago ta, tabuk hwnkhe bwsa bwtwi nang la ano sato ta. Oh, agi chajago, tabuk je bwsa mama pore tangwi chajakya bo nono mwnai. Ha? Tabuk je nokni chwrai, norokni chwrai wngma yagulo hwnkhe nini bwkrajwk song tangwi nono chajakliya. Bwsa chwla wngo hwnwi hamjakya. Oh, bwsa chwla wngo hwnwi hamjakya, bor khe bwrwi nango ta? Bwsa bwrwi hwnkhe khe hamjago bo hai rok hwnwi ani bwsano soni jat rok hai rok hwnwi. Abo sabo khe nini bwkrajwk? Bwkrajwk. Borok ano nokni nongkhorwi rohorwi se norokno tei chalak se ang se kharwi phai hwnwi nai. Bujiya kho mwnai? Borok no gari rohorwi se ano kharwi phai hwnwi nai. Borok tei rikhlai roha? Ani bwsakni bwsano segwi se narwgo ani kagoj potro rok. Oh. Nini kagoj potro tamo narwkha? Ani kagoj potro, Aadhaar card rok, school certificate rok joto narwkpaijak. Nini mwnai khe bwswk porjak bai khe? Ha? Ek. Oh. Hwnkhe nwng je tabuk nokni ongkhor thangmani, ongkhor phaima pore hwnkhe mane borok rikhlai rohorma pore hwnkhe tabuk nwng khe nini para o da ba khe phatar haste rok thangkha yang Tripura no mwnai khe? Tam hin mwnai? Ambasa phaijak ani bai ni nogo. Oh, oh. Hwnkhe tabuk nwng hwnkhe nini bwsai bai tei tongnani rok kunu uansukliya de bo na khe direct kaklai sini tam hai rok uansuk? Bujiya kho mwnai. Nini yango. Ano bwthai rok painai hinwi ang bo nogo thangkha hwnkhe tabuk. Oh. Hwnkhe tamo khe thangnai ba bo nogo tai. Hwnkhe nwngkhe tabuk nini lama nwng tongsina kok ta? Hwnkhe je chwrai hwnkhe borok le bwsa chwla hata hamjai hwnkhe bwsa na sek narwkha hwnkhe ba? Bini chwraini bupha se bono hamjai. Oh. Jar chwraino jodi narwk maya kwrai, hamjak maya, hamjakya narwkya kwrai, bumani aro rohornai khe rohorto, tai tma kono apoti kwrwi. Abo to. Bumani kono apoti de tong, sumui nai de, a chwraini bangwi, kono osubida de. Emne mwnai ni kha chwraino narwknani eba twi kono problem nang ja? Ang tono muchuk ya, borok se segwi narwk. Mane nini bwsai sek narwkha ta na? Ke kwrwi no bini bap song ba, kwrwi no hanti thapra chotna rwi se nongni rwkhlai rw. Aki rogo bwra norok family o mane norok bihik bwsai kwcharo walai suklai bulai ma rok tong. Tongo. Bo bini tongmung khe tei kaisa alada, abo hwnkhe bini tongwi phaio, horni 12ta rogo se nogo phaio, tei Bo jaga tong phai manai nini chwla? Bwrwi ni nogo tongwi phaio, bara rogo hostel bo. Bini hostel boarding rogo. Abono khe tabuk tei kaisa kok nwng bai baksa no nini bachwi bo ongkhor phaikha hinwi salai tongma borok khai. Phaijak. Nini bachwi khe nwng bai da, eba khe bo bini lama bo thang paikha? Bo ang bai baksa no. O, khe tabuk nini bachwi bo, bo bai tei tongliya hinwi sao je nini dara bai khe Binoy Tripura bai? Borok le thik ase nok bwtharnai borok nai phai tong. Tamo hin manai kok bujiliya. Bwtharnai o nai hino chwngno bo borok mangnwi, chwng mangnwi no jotono. Oh, hwnkhe tebo wngkho, tebo je a chwla okra Binoy Tripura to phatar hasteo thangjak no bla manai, baire bo? Buma buphani kok nai thangwi bo. Oh, hwnkhe aboni swkang hwnkhe nogo tongphuru khe bo ta bihik no? Ano bo haino ani bwsai hwnkhe chwla rok bai kok sao bo, hai sao bo hinwi buma koni kok khwnai, hai se swprago, gulai rok bai se haino swprago. Oh, oh. Hwnkhe bono hwnkhe bini bwsai, o, abo Instagram rogo status kisa rwkhe nijini photo no status rwkhe se bel rok bai swprago nijini bwsani bel kariwi nai. Oh. Hwnkhe tabuk ama khe norok je nukhungo hamjwk duijon thamani daily pujago satokjago birman rijak bagwi se eklogi no ongkhorwi phaikha hwnma kok ta manai. Borok parani borok suda se birman khlaio chwngno chwla rok bai tongo chao bo hinwi. Hwnkhe borok parani khali mano chao. Norokni kha bai kunu tei alka hamjakmani eba alka tongmani borok to tong? Tamni hamjaknai ba chwla masa bai se duka rwjagwi tongkhe tei koijon bai duka rwjaknai ba? Amtwi ya, mane khe parani borok salai tongo, swng tongo, hwnkhe ba norokno bui nugwi de sa hinwi swngmani se. Hwnkhe abo norok mwnai kaijak lai phuru bo eklogi no joto pal baksa kaijak kha, hwnkhe tabuk je o step namani hai khe bo je o family no yakar phaimani bo norok logi baksa no yakar phaikha o kok se tana. Mane tai a nukhungo kawiliya janjala ma tong sinai abono bole. Nge tabuk mwnai nini chwla song le, nini chwla hwnde tei bini, nini chwla ni bini dara bo sai tongo norok teisa kiphilwi mana muchungo, kaham tongna muchungo hwnwi. Oh, mane nogo thang khe bwthar painani sao na? Ayang acting khe sao no, yang bwthar painani nogo simi phaigra. Abono, hwnkhe tabuk je o, se bwtharnai bo. Hwnkhe je o bwsano, o bwsano. Kok de sanai. Ha? Ani bachwi hwnwi bai kok de sanai. O, bo tongo da gana bo? Gana ano. O. Do rwna kha rwdi, no nya hai phano khorang se kisa disturb wng tongkha. Nobar da watwi da. Bo bini kosto wngmani khobor no sana muchungjak ta. Ah, do rwdi. Saini no. Ah, hello. Mwnai ni mung tamo swngkha Madhuri Tripura da hwnmo? Actually, mwnai nwng khe nini bwsai bai tam problem wngya yakarwi phailai khe la, tang kak kabukha. Ha? Buthari khinai pho ang bihin phaile baireni. Nono buthar khibini sonin bwsai? Oh. Man tang khe buthana hina bo khe? Ha? Tamoni bagwi nono butharna hwnwi hin nini bwsai? Bo buma buphani kok lagwi hino ta hwno. Buma buphani kok lagwi. Tamo khe nini bwkra bwkrajwk songkam swtha belai de borok hamya na bomo hai? Mane belai de borok hamya? Norokno kisman hamjakya? Hwnkhe nwng bo nini mokol bai nugwi tongkha je nini mwnaino ta hai ba? Tai je Menuka to. Hwnkhe bobo nini logi logi nokni satokjak tongkha ta, a nini bwkrajwk song bai tei nokni bwsai bai. Amtwino bwle. Oh. Hwnkhe nwng khe mwnai nwng khe tei nini je nini chwla Binoy Tripura bai tei thana rok uansuk di tei ba teisa nukhung khai tongna kaham kwrwngwi tonglaina hinwi rok. Bo borok se thala bwthari de khwinani sao. Bo to tabuk teisa nap rok sori rok sani bo teisa tongna rok hinwi uansuk tong kha ba. Tongdi ang tai bo bai. Tai si tangwi himle norok tabuk chwrai jora se go, omo hai jora rogo bihik bwsai kaklai thang khe to mwchang lai hai thango. Kaisa Borok tai waisa thangwi buthaya tongnai diba? Tokya tongnai diba tai? Butharnai hinwi thangpai tongo hwnkhe butharnai. Borok abo thuke bo dako bo thugo tanani hinwi. Mane butharna hinwi je samani domki rwma bagwi no norok bo tabuk kirima bagwi tai thangliya ma kok ta. Bo borok khe belok bai togo bwsangni belok bai. Nini bwsai Binoy Tripura de? Hwnkhe nini bwkrajwk song aphuru mana khai de ba? Khaiya. Haino naharwi tongo? Oh. Hwnkhe ono norok tabuk ya phano 5-6 bosor pore phano hai phano teisa mili narok khe uansukliya pura ekdom thwiyasa bai kaklai sinai hai bwkhao chongna khe mwnai. Akol seklai tongmani sa, akol seklai tongmani ongwi wngnai, akol sedi hindi borokno. Borok tongmung tamung no akol sedi ni twmani, twmani le borok le aswk step nanai, buma phani kok no bo nana nangnai. Borok ni amthai ya bwle, waini mai thom maaf khlai kha, ang le 20 bar moton se maaf khlai kha borok ni. Borok teibo akol sariya ta na amtwi ni amtwi. Dara ang ta waisiya tak bai khe char panch bar nang ma khari phaija hai khe. Khe tabuk je nini nok ni borok hwnkha khe saida mansa mwnai. Nini ama sono nwng sa sakha joto kubui kok rok. Borok khe tam hin, ta tong siri phai pai di hinwi sa. Abo to, hwnkhe norok emne kaijakma khai bwswk bosoro kaijak mwnai? Nini boyos aphuru bwswk nwng kaijak phuru, norok to 2022 o kaijak na? Aphuru nini boyos bwswk wngkha na? 2024 o kaijago. 24 o da? 24 o hwnkhe tabuk 26 o 2 bosor. Oh. 1 bosor wngwi 2 bosor kai tongo ta. Aphuru nini boyos bwswk mwnai? 24 o, 2024 o? 13. 13. Nini 13 bosor, tabuk hwnkhe 15 bosor. Hwnkhe tabuk je nini mwnai ni khini logi toni je Menuka Murasing ni khe bwswk wngna aphuru? Aphuru ani hwnkhe 17 bosor. Nini khe 17, hwnkhe yango? 17 bosor ya, 17 bosor twmani class 8 o je pori tongo twmani 17 bosor wngnai ba nini. Tabuk se 18 kaya kho nini. 18 je complete dong ya kho, 18 choli tongo. Hwnkhe bini bo wngnai khe 12 13 wngno. Class 8 o pori. 13 14 no hwnjaknai ta class. Abo no hwno, class 8 o singkha ba amswk wngnai ta. Abo kaijak laima bo belai cherai jora no da tei kaijak lai khe ba. Hwnkhe da, kaijak kha thik no, borok kaijak kha do kaham kwrwng khlainai tong diba cha diba nwng songsaro sob songsaro babure kaijak jogra joto nini songsaro tongo ani kok khlai hai. Nwng kaijak jogra to se kebini nogo i songsar emon kuno kaijak jogra kwrwi a kok ya. Kaijak jogra wng phano ibo khlai marok tongwi thangkha. Marok tongwi thangkha nwng sa nwng tini nwng sapta ni si nwng sapta o si nwng tin bar char bar borok munuisa bujagwi tong hangla a borok munuisa bo bahai khe tongna muchungna a nukhungo. Amo to haino pi nini kok no bo. Na, boni jaiti gusti tongo, baba nwng kok khna di, nini boni jaiti gusti tongo, boni apon dara kwrwi, boni yong ni tongo, twi ni tongo, boni bai tongo, boni apon bai tongo, masa tongo, boni bukumui tongo. Nwng borok bai kok sana thangkla, boni bwsai phun, ihai phun, ohai phun. Je kuno jaiti gusti bai bo kok se ma saliya, takhuk bukhuk bai bo kok se ma saliya. Nongni kisa nwng isuk bosor wngkha na kaijagwi tini bai, bani nogo bukhukni thangwi berai laina nwng. Abo bo berai maliya. Abo borok nogo jel khana hai khe tongwi pinto si borok hai khe khlai jago wngkhlai. Hai khe tei bahai khe tongnai babu. Amo no ta, abo joto buma buphano nijini bwsajwk hindi bwsano to kai bormani to kaham khe tongwi tong thani kai o. Toma kaham khe tong thani no, ang sawi tongo, ang kamai khlai, ang kwthang tongsak, ang kwthang tongsak no nang help khlainai. Norok babure, norok bo gorib bwsa, ang bo gorib bwsa. Ja manmani norok ni le tabuk thana thanga songsar kasajaknai, je ani le tei kebo agi piche kebo kwrwi. Norok se ani chamari mangnwi tongo, ani bwsa chwla hai khe se ang sinio. Ang borokno bwsa chwla hai khe sinio, borokno ang eto bujaio babure. Eto bujai saibo borok jodi buchiya hwnkhe ani bwsano hai khe omra bodi hai khe khlai hwnkhe. Ani bwsa jodi step nakha bo tai ang thangya, ang tongya hwnkhe ang bo ta thangnini jur khlai maliya babu. Amo khe to haino bihik bwsai se kwtha lai liya khe to oro buma tei chem sasinai ba hai diba ki? Je jodi borok jodi bwsano borok jodi charo mano khan ro mano nini segwi narwgwi no tai wngla bumani khaklamni segwi narwk, segwi narwk. Bo jodi nije sai jodi khibi kaisa mani tongkhlai rok. Isor Mahaprabhu tongo naikhlainai. Ar borok jodi segwi narwgwi tongma tongkhlai Isor Mahaprabhu naikhlainai. Tak buma bo kosto mano, bwsa bo kosto mano. Abono ta. Mangno nini kosto mano. Chwrai kintu 1.5 bosor chwrai. Bo tak phano khaklamni dud chai tongo bo. Nwng tabuk tongwi thangla bo torwi thangla bumani mwkhang pinda se sini glak. Chwng no bumani chehara bahai ta se sini glak. To tongma khe tondi. Ar kintu chwrai le kintu ma sara le bo munusu ang ya. Ma le bupha thwi thanglang man dino buini kogo wanji kogo tongo ma mol le bap taloi. Abo no, buma, bumani dorkar, je kono chwrai wngle bumani dorkar. Jodi bumano jodi no kosto wngo, narwk maya, ongya bumano rwi rohornai, rohoto kono apatti kwrwi. Ang to, ang bumano buma mana khlai glak. Buma to bo chwrai bo, chwraini buma bo kono dino mana khlai glak chwraino. Amo ta ani khe a chwraino tini bisi khairokmani ta. Pi. Karon chwrai borok ba bwsa kwlwi khuba. Chwrai bwsa ba bwkha khairogo. Karon twmani borong twmani bangwi chwrai segwi narwk. Twmani bangwi chwraino dekhai nai bumano hamya sramna bangwi borong chwrai segwi narwgwi rw. Abo ang bala khe si. Ang tabukni, do tabuk se 1.5 bosor ya babu, tabuk se 1.5 bosor segwi narwk. Borong 3-4 mas chwrai phoro le, 3-4 mas chwrai phoro le bahai kwlai borong buma bai bwsano segwi nanani, segwi nana phai. Segwi nana phai, boni, ani para o berai nani nai, tokjagwi bujagwi nai, bwsa chwla hamjagwi ani phaikha. Kothai tongha, ani jaiti gusti bai no koto kisu bukhuk bijla ajala sa tongo. Amtwi rokno bwkha twiya. Gini phari joto borok no joto kisu kok sao. Bwsa bai bumano swkang na, aphuru ni bebak ni simi si. Bwsa ni bwsano ano rwdi, nwng bwrwi chwla naitha naithani. Jodi nijini bwsai jodi heklai bwkha khaklabo bihikno jodi heklai sala klai. Bihikni bwkha twmang nai. Bapre, ang ama, babu, takhuk, bukhuk, jaiti, gusti, khibwi nai bwsaino banga asai phaimani, ani bwsai se hai hinwi klai. Ang swbano asajaknai tong. Amo no ta kok ba pi. Ni kok bo thik no. Chini bwrwi rokni bwkha khe hai jita. Hingke borok twma khlai, hai khlai, borok twma khlai, ano sao ang khle, borok jodini nokhorwi phai ang a dino khe, borokno phungni simi borokno phone khlaikha. Borokno phone khlaibo, borok mobile rw thaya aswk, borokno kok ma saya, salnwi por, saltam por, obo si kok ma sao. Hingke ang a dino phone khlaikha, phungo duibar tinbar phone khlaikha, waisa khe tower kwrwi, waisa khlai phone receive khlaiya, hai khlai khnakha. Hingke ang 12ta dige no, hai 11:30ta dige phone khlaikha. Ano, ani bwsani bumung khe Menoka. Bono chwng hamjagwi nai jotono Tikli hinwi rengbaio. Bono joto Tikli hinwi rengbaio, boni emon borok kwrwi, boni yang phaikhe ani baini bwsarok wngthun, nogo kwrwi, jottoni chwrai, adorni chwrai khle ani a bwrwima, bwrwima kusu. Jotono hamjago bono, bukumui song, bwta song, jotono hamjago, boni yong twini bwsarok tong baiya diba. Borok jotono hamjago, kukui Tikli, kukui Tikli hinwi rengbai, bono hamjago hwnkhe, angbo bono Tikli hinwi rengo, borokno bebak Tikli hinwi bono sini para bo. Bono para o Menoka hinwi hwnkhe si sini glak. Bono sudu Tikli hinkhe simi sini na. Hinkhe ang khe bono Tikli le biyang thanga hinwi swngkha. Hinwi ano kok saba tongmani bwsarok tongmani sangkha, ama nogo kwrwi kwlwi sano muthuinai biyang je nokhorwi thangkha, tak bai 4-5 jon tongwi thangkha. Tamo kaijak rok dong lai khe, kono kaijak kwrwi hinwi sao. Hile kono kaijak kwrwi hinkhe bo twmani nok nokhorwi thangnai di, bazar rogo de thangkha na, bar school rogo de thangkha, khijiri mairok rok nainani naitoba. Jekunu ekta sorkari bithi rok mano, kulumni kwsani, bomti rokni bangwi de thangkha hinwi ang khlai. Kintu borok bujakmani toklaimani le ang khnao, twma khe ang khlai borokno daily daily sahoi. Twmani hinwi borok le bujak phano ama ta sari taisa ulta bunai. Hinwi sakle ang sarai ani bwsano, sebale bwsano butharna muchukba. Amono. Hingke tabuk je, jeta asol kok hingke a din salo bulai toklai se nokni rikhlai rohor rw o kok. Aboni 2 sapta swkang, 2 sapta swkang se borok bulaijak baburi. 2 sapta swkang se borok a sapta o se puila o borok bwkrajwk bai bwkrak la haba thango. Hingke bwsai rok bo kamo thango. Hingke tai masa buai jwla khe nogo kwrwi baire samung tango, buji khe re? Hingke tongmole tongo borok mangnwi bwrwi nino, bwrwi nino hamjwk mangnwi ba ta hamjwk mangnwi jeba borok ba bwrwi nino wngkha bole bibi bahano khaino wngkha borok bo. Tamo ta? Bibi bahano hai kheno borok nogo tonglaijak, hingke borokni ja tangjaknai borok twi rw phaiklai cha songjaknai, songwi tugwi charwjaknai, khanrwjaknai, obono kok borokni khe. Hingke tonglaijama, tonglaijama somoyo boro borokni bwkrajwk sao, borokni bwkrajwk sao, bwkrajwk bwsairokno kutna sai rwkho. Bubasai bophurok mangnwi thangwi boro chwla bai malai phaikho hinwi sai rwkha klai. Sai rwkha klai, bwsairokno sai rwkha klai, bwsairok bubasai bai bophurok bai chabwi romwi bukha borokno. Mane khe a je buprang hinwi borok duijono jeta bini basai bukha, bihikno bukha ta? Bihikno bo bujak, hai khlai buinai chabwi bukha, chabwi buinai, chabwi bukhlai bana ani bwrwima ano sankha, ama ano bumani bwsa kaham kaisa phang kwrwi joto kosom kosom wngwi thangkha, sati bokong bai bu ano, hai sao. Hingke jeta ingo o tamni bini basini chwla Binoy Tripura, okra ta bwsla okra. Hingke abo khe saisi manya je bini bihik bujak tongma rok, bo to baire se kaitor. Abo borok sawi de man, sawi de maya, abore bagwi abole ang siya. Ang kintu ani je khnamani mote, ani bwrwima jo saka ta, ama chwngno basui bai ano bai bukha, chwngno le hai khlainai, chwng ba buro chwla malaina thangphu, bu chwla bai malaina thangnai, nano, na yago mobile tongo, na ongo tongo chwngno. Mobile bo thik mote rwya. Khogwi hui nai borokni bwskango, borokni bwskango se kok ma sa hwnkhe borokni bwskango sakle ang swba bai bwchwla bai chwng kok sanai. Norokni mobile no tamo kwlai khlai phano bwsairokni mobile to borok ma se ma romya. Abo ta. Bwsairokni mobile romnani hwnkhe borok jodi muktwi thangla khlai WhatsApp, Instagram, YouTube, taman joto number sambar joto password phwnang pai tono borok ma se naimaya mobile. Hekla bo bahai khlai bwchwla bai kok sanai nai norok wa wansuk abono. Hingla adino borok bukha do babure. Ano ani bwsa sa hwnka, a bwrwi ma bo buma phano sa hwnka, buma bupha phaikha borok nogo, borok no phaikha khlai ang bo call khlaikha, call khlainai ani bwkrajwk, mane ani bwrwi mani bwkrajwkno ang saka ani nwkrajwkno rwdi, nwkrajwkno rwdi hinwi saka, wnglai bwkrajwkno rwkha hwnkhe ang saka chamaijwk, tabuk bwdwi chwrairok agini hwnkhe kok rok banglai, chamaijwk kok bangya, kok bangya, kaham asi kaham kwrwng mangsi hinwi sao borok. Hwnkhe hai khe ang le yang phaising khwnajak borok le kaham kwrwng mangsi hwnkhe hai khe sao. Yang le bujagwi han tasa ayang okra mani buma bupha phaijak. Phainai hai khe sai. Phainai hai khe dala sai tongo, bulaiya. A bwrwi masong kok bang khlai si, bwsairok songbo kok bang. Belai tamo wngkha, hamjwk hamya wngkha. Haya de kok ba? Belai hamjwk mangse hamya wngwi tong khlai bo. Jodi borokni noni masa se hamjwk hamya do. Chwla a bwrwi mani se bwsairok nogo tongwi bwsai hamjwk hamya khlai. O bwrwi mani, o bwrwi mani bwsairok nogo kwrwi. Bole twmani hamya, bole twmani bujak. Boprong chwla bai bole twmani bujak, twma hwnkhe o chwla bai kok sao. Chwla bai kok sama hwnkhe proof rwdi, borokno je ang je phone khlaima pore khe twma hwnkha, borok chwla twi khogwi thangkha hinwi para para berai sao ba, ani para rogo phai naitugwi berai sai thangbai chwla twi thangkha, chwla twi thangkha. Ang hwnkha a dino ano sairwkha, ano ani bwsa phone khlaikha, ang bo borokno phone khlaikha, borok ano phone khlai phikha. Hwnkhe ang hwnkha, khus de mankha, maya khu, ang saka. Je dino borok bai kok salai ta, dino sanja ono borok no, borok twma saka, chwla twi kharjak, borok chwla twi kharjak. Hwnkhe hwnkha, do chwla twi kharklai, norok pura man rwdi. Haino, borok buro chwla twi kharnai, ang samani haini mani twmani, nwsajwk jodi chwla twi kharwi thangkha klai, ano se amani sipago darai khu, kok bisiri ma saka ta abo, babu norok kharap tangdi, borokni kok no bujo, bujo, ti bujo. Bo je ani chamari ano haini hino, je nwsajwk di, nwsajwk chwla twi kharjak hwnkhlai, nwng nono twma khlainai, nwmani sipago, ang nono danai, hai hino. Hwnkhlai do, jodi ani bwsa jodi chwla twi kharmani proman tongkha, norok no le twma khlainai ang, norok no bo nwmani sipago ang danai. Kok le pha phaikha 50-50 abo. Abo no ta. Ya, soito ko, ang jeno saka saya hinwi himaya, ang haikhe saka, ang to phano phuru phuru tongkha. Meya phuru khlai phone khlaikha, twmani ano khus de mankha, ang le, ani bwsa nang khus manja. Buro to, boni yong bai baksa tongo, ang saka, boni yong bai baksa tongo, ani amani buma naro tongo hinwi saka ang. Ani amani buma naro tongo hinwi saka, tarpore khe twmangkha, o, twma tabuk chwraino haikhe khibi kwlang thango, phainai de, phaiya de. Norok charo nani narwgwi tongkha, narwk di, char narwk mankha narwk di, ar narwk maya khe ri rohornai khe rohor di, kuno dukho kwrwi. Chwraini bagwi kuno dukho kwrwi. Hwnkhe ta bini le saka bini yong oro thangjak hai hwnjani khe borok teisa bini yong oro thangya naitugwi naharwi phaino. Amo bo naharwi phainai. Nada naharno hwnma kok ta a chwla. Borok naharnai babure, borok kaham sawi naharnai ang sio, age bo haino borok naharjak bare bare, ang tai hai wngya, ang tai hai sogya hinwi naharo. Thing naharwi nainai, o kokno kok, o kokno kok, borokni jibono, borokni jibono tai borok abo kaham wngya. Borok jodi kaham wngnai je ta hwnklai bwrwi bwsano, bwrwi bwsano haini samaya nwng twi bwrwi thangkha klai ani, ang bwrwi kwbangma available mano hinwi sanai borok ya. Je bwrwi, je borok mwnwi je haiklai sanai hwnklai bwrwi bwsani dukhu mano hwnklai. Do nanai khe nadi hinwi bwrwi bwsabo dukhu nangjago. Hai kok ta. Abono. Abono tabuk kok salai ko buji mankha kaham khe bisingni kok to. Bisingni kok le ka haino. Jodi kok sana thanglai tei se kwbangma kok tongo ba, aswk kok no sabai maya, kok sana thanglai amtwi isuk bosorni kok rok no sana thanglai horsa salsa rok se nangthai. Amo to haino pi kaisa nok nukhung khai family oro kaham tongna hamya tongna kwbangma teibo kok to tongo hai de ba. Abo joto sabaya. Norok bo to abo, norok borok je hai khe saka, borok je hai khe saka, norok bo hai khe video yakar kha. Hwnkhe norok bo borokni kokno khwnana muchungo, aswk bisoi bahai jita, twmani karoni thang. Eboni bangwi. Hwnkhe ang bo video mankha loge loge norokni page ni number nawi phone khlainai ang bo saka. Hai hai bepar hai twmani bangwi ani bwsani yago, ani bwsani yago buini yakni mobile bai se kok sa, ani bwsani yago mobile bo singda kwrwi. Karon twmani borokno ang mobile pai rwjak. Ang borokno ang bai kok sanani mobile pai rwjak. Hwnkhe twma hin buma chwla bai kok sarana bangwi mobile pai rw hwnwi bukhurubwi rwjak. Ses paijak lang tai mobile pai rwya. Ako, ako pi khna ri tu. Buma wngkhe bwsa bai kok se tongna mano ba. Aw. Abo ma rwnai bwle phone rok pai no. Borok jodi borok ni soi rwya hwnkhe ang le ma rwnai na bwle. Amo no ta. Ang le bwsano le, ang le bwsano le khibi maya, ani bo a tikli ni babu bo kwrwi. Tikli ni babu bo kwrwi, chwrai phangsini ni kwrwi, ang borok no Babu sana thanglai kahini kwbangma ang borokno alolo dulolo khlai buini gwnang bwsai khlai pusi twi phaimani ang. Yasko thaisa kok ya khlai ang borokno ongoi bibi bahanokno ang pusimani. Tak bwsairokni nogo thangwi hai khe omra bodi hai khe bujago hwnklai. Ani bwkha bujaga tongnai. Omo to khorsa buma hwnkhe aswk bwsano chwrai se naitwi phaima ba. O bwsano kaham khe tongwi tu hwnwi kaima sa bwsa taisa tei birman kosto tongkhe ta bumani bwkha tei tong kosto manai ti nini kosto no ang bujibo. Ang ani bwsano ang yasko thaisa kok rwya, ang kok ya khlai ang sapung haba thangwi phai ani bwsano mai mui pinta nogo song rwya. Phungayo songwi kwlang thango, sairwgo phai song paio, tobo ani bwsano mai mui song rwya. Hai khlai ni ani bwsano ang pusiyo ang. Hai khlai pusiwi nai je borokni nogo thangwi hai khe omra sani bujak wngkha tini bai khai tak bai khlai 2 bosorni, 2 bosorno kana kha borok kaijakmani. Hai khlai ni nwng salsa ya salnwi ya nwng saltam ya nwng. Isuk bobisot kolokma hara bosor tongjanai nwng tak puila o se haiji tangklai. Sara jonom bahai khe tongnai babare chinta khai nai di. Tamo no? Tamo bobisot pora thwiyasa bai tong thana khe abo bujamang, tokjamang, satokjamang abo ko nwng bo buma wngkhe nogo tai kebo kwrwi khe ba buma wngkhe haino mokol mwktwi kwlai se nahar tongna nang sinai te. Jodi aro mo ton. Tongla naharwi tong ha bwle ang ba tai bwswk naharwi no tong ha soijo khlai hwnkhe jodi borok bo jodi taba ama ang tai thangya hwnkhe ang bo to tai jur bo khlai maliya thangdi hinwi nai. Bar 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 koi bar jur khai rohor sinai ang bono. Tai waisa naisidi, tai waisa naisidi, nwng ni jesa ang to nai kaiya norok hamjak lai thangkha. Babure abo kok thik de. Norok kunui chajak laino norok jodi thanglai khe nwng tai waisa thangwi naidi, nwng tai waisa thangwi naidi, bare bar bono tin bar char bar hai khe rohorkha ang tai bwswk rohornai. Tamo ta. Tabo chwrai masa tongo, chwraini bagwi kosto ta, chwrai buma bai bwsano swkangmani, a jaga kosto, chwraino jodi bumani gana o mankhlai hamani. Nwng bo tabuk kaisa bini nana wngwi busuk man thangkha ba, hai rw phi. Nijini busukno kosto man tongkha, tao je bwsajwk hwnjanai o buma bo ta, chwraini buma bo kosto man tongkha. Khe nwng to yango teibo kosto mano, chwraini buma bo kosto mano, twma hwnkhlai borong ta emne se kaham o se bujagwi tong hwnkhlai, tabuk borong ikha khlainai borong kharwi phaijak, thangya tai hinwi hinjak. Jodi tabuk thang hwnkhlai borong taibo, borong salsa kaham tongya, borong second bo kaham tongya, borong tokte tokte butharwi khinai, borongno kono khlaiya, borongno bicharwi buthar glak, saichar buthar glak, borongno tile tile sasi naino butharnai, borong salsa bai butharya borongno. Bono dine dine tini khwna haikhe kisa kisa khlainai, borok munuisa bujakha khlai, bujakha khlai, chini borok bo to ekta bahan sao bole, bekereng bothor kosto mano bole. Abo boyos wng rwrwk hwnkhlai se uthilai sai phainai, rukdar wngwi thangsinai. Tangwi chanani bo mane ongo tong glak. Je jagao nwng 60 bosor bachinai aro 30 bosor bachi glak, o hai wngwi thanai ta. Amtwini phi. No teibo chwng bo phi, jeta thaying je mwnai bai kok swlaimani bisingo. Bo jotono sai khana chwng abo joto chini bwkha joto lukuno khna rwna kaham hai jotono buji thung sai man thung hwnwi te. Je bo tangwi bini bwsano yakar phaikha, tang bwsa kwlwino ma yakar kha. Amo to joto borok to sai mana nangnai hai de ba. Hwnkhe jodi joto borok sai manya khe to tini ang se norok bai kok sai kaham hai buji mankha. Hwnkhe norok bo joto borok to masa masa khorsa khorsa khe kok sai to buji rwi manglak. Abo khe chwng hwno je mwnaisong bai kok samani tei nini bwkhak tei khoroksa bwrwini buma wngwi bo tamo sakha. Amo joto lukuno norokni bwkhak teibo clear khe khwna rwmano jotono kaham hai buji thung je amo hai chwla bai kebo phatsa khe yapri ta se thung tei amo hai jaga je bwkrajwk song bujiya jat. Amtwi jaga ta kwlai chwng joto borokno je tini nwng buma wngwi manjakha khoroksa. Alka buma bo kaham hamya uansuk thung si thung tei je bwsajwk hwnjanai bo uansugwi yapri se thung abo hai khe chini uansukma pi hai rwba. Do abono jodi jekunu kam rwna khe to ang norok teisa call o khe pi do. Khlai di ako. Norok bo jekunu khe norok ano call khe swng horna hwnwi eba sana khe sai mano ta. Do. Do amsong pi narwk le to hwnkhe. Narwk di. Do pi.